fanua o lo o sauaina e tina, e i ai se se afaina pe molia i le Tulafono tina o lo o faapena ona sauaina pe faafefea o latou talitonuga? Pe se faataitaiga, e pau lava le tala a tina, nofo, vaai tamaiti, o au tala le pito. Tasi lava lau upu, nofo, a e sese ua e vaai ai. Na ou sau atu tapena lau ato alu ese. O le sauaina o tama o le fesili ua lau ua o lo o laaluga i ai se manatu o le tatou Victim Support. O le tali faafaigofie, yes, e i ai le sauaina o tama. Peitai, o le faapaseneina i totonu o le tatou atunuu, e le o tele se sauaina o tama, mafua mai o tulaga ia, e le o logoina le Matagaluega. Ae ou te faamanatu pea i lo tatou paia, e i ai le mataupu ogaoga sa sauaina ai foi tama. Te ua galo ia te outou le tatou tala fou i le 2 tausaga talu ai, sa asu ai e le tinā le vaivela i lona toalua. Sauaina o tama, e le mafai ona alo ai le Tulafono i le tulaga lea. O lo o i ai sauaina o tama. Peitai, pei o lea laualuga lava se matou tuualalo, ona o le tele o pasene, masalo 99.8%, o nai nai fafine, o nai tinā ma nai alo teine. Ae le o faapea ai, e le o vaai pito tasi ia le Victim Support po o le Matagaluega i tamā. O lea e tutusa lava, ae ona o le pasene o lo o mataupu o faataunuuina atu, e le o tele ni mataupu. Lea molimau foi le tatou Matagaluega, pe a ma se tasi se lua mataupu. O lona uiga e lava lena e tau mai ai, tama la e Koliata. La e Koliata lo tama. O lona uiga la e lelei saogalemu le puipuiga. Ae o mea ia o tatou bingo ma mea faapena, ia o tulaga lava ua i ai ulugalii. Ia, aua foi la a faapea o au, a faapea mai si ou toalua, nofo oe, aua e te alu i le bingo. Ia ona ou fai atu laia, ia manuia lau alu i le bingo. Ae sau sue se mea e te moe ai pe a e... O nai suaga faapena, e sui ai le mea lea o le, e sui ai le mea lea, e oo atu, tuu i oe, a, e i ai nai suaga ua masani ai o lotou paia ma lotou mamalu, e aoga lelei. Aua a sau nei la le tina ma le $800, malo lava tina, toso mai. O tulaga foi na e faamanatu ai, ia, ia afaina ai foi. Ae le mafai ai ona aveesea le Tulafono, e le o faapea mai foi le Tulafono, na o tina e sauaina. O la e fai mai le Tulafono, e aafia uma tagata. O le fesili lona lua, Masalo o lo o i ai le feteenaiga i le i le ala lea i le feusuaiga o maliliega tau tamaitai ma le ma le tama. O lea e maua atu nei, e pau foi le avega i le tama e ala i le faatinoina o feusuaiga. Ae manatua foi, o le loto malie lava o le tino e manao ai e faatino le feusuaiga. Ona mai lea se i tulou, maua loa e le tina, alu loa le tina ave le tama. Ae avatu le faamasinoga, fai mai le tala a le tamaitiiti, o lona loto atoatoa ma lona malie na faatino ai le mataupu. Faafefea la lea tulaga? O le fesili lea ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Ia o le tulaga foi lea i le consent, ia o lo o mulimulitaia lava e le e le Matagaluega ma le Toomaga ia tausaga faatulagaina i totonu o le Tulafono. Po o tusa lava po o i ai se maliega, ia e fua lava i le matua o le o le alo, tamaitai po o le alii foi. O le o lalo o le Tulafono e i ai le upu faa-Peretania o le both sexes. O lona uiga, e lua tagata, o le tama ma le, o le tuuga fou lena o le Tulafono. Ua mafai foi ona aafia tama i mea nei o soligatulafono o feusuaiga i le taimi lenei. Ae ona o lea e tulituli aupu le fesili o le maliega, e avatu fai le suesuega, e tatau lava ona fai le suesuega. A i ai la se vaega foi lea o lo o matau e le Matagaluega e ono aafia ai, e le fesiligia le molia pea e le Matagaluega o le mea lea. Taatia ia ia tau ogaoga foi, sauaga ogaoga. A o se mataupu faalotofale foi lea. le mafai ona toe, ona o lea ua, manatua le ita lea na mafua ai ona, o le ita o le tina lea na mafua ai ona faaulu le tama. A o lea la ua nofo ma toe mafaufau, ua i ai foi lagona alofa. O lea la e mafua ai, ona faaaoga lea aiatatau e toe oo atu ai i le Matagaluega, ina ia toe faasolomuli mai le mataupu. A o le matau taeao, lea e faapea mai le Matagaluega, e le mafai e le a faaauau ia, faaauau pea ia le... Pei o si vaega lena lea e faafesili ai. Matagofie le fesili, sao foi le ia mafaufauga o le fesili. O le, ona o lea e pei e faafefefefe tatou i le faamasinoga. E fua foi lava le faamasinoga i le tulaga, i lau ia talitonuga i le vaai a le faamasinoga i mataupu nei, e le i faia ona se faateatea ulugalii. O le manaia ia o le faiga o Tulafono ia a le tatou Malo, e taofi, na o le taofi ai lava, ae le o se faia ona o se ia matua olo palaina ulugalii aua ne i toe nofo. O le, o le mea lea e tau maua i le taeao lenei ma le tuuina atu, leaga o le mea lea o le no drug policy, o lea e i lalo o le Tulafono. Ia, ua uma la le avanoa sa tatau ona fai ai se matou fautuaga, leaga ua uma ona faatulafonoina. O lona uiga, a i ai la se isi ae, ae, ae faia, ia, e ono aafia ai la. E, e manaia o le, e sao ia, e oo lava i mataupu foi ia palauvale, faaaoga, ae le fasia, a o la e aafia ai le tagata, e ave ai le Tulafono. Ae pei ona fai atu, o la e i ai le faamasinoga e aumai ai ia le, ia, ia le, le mataupu lenei. E i ai foi iuga e sau, e le falepuipuia lea i le tama. Pau lava le mea pe sau warning pe toe foi le tagata lea e alu i aoaoga ia na, lea na, lea na faailoa atu, pea foi lea o le, o le, o le ita. A, ia e aoao ai la le tama, e ese le manaia o na aoaoga. I le matou foi vaai i le faatinoina e se vaega lea o le Victim Support. Ae manaia le fesili e faamanatu atu foi ia tatou tama, ia ma tatou tina, ia le tulaga o lena, a, ae pei ona fai atu, ona o lea ua i ai tatou Tulafono lea, aua ne i toe aumaia i tua le mataupu. Ia, a fesili la po o ai na faia tatou Tulafono, o la e i ai lava tatou sui sa tatou palota i ai. O i latou na, na e na faia lea e faufaua a tatou Tulafono. O lona uiga, ia, o se fesili foi e faatupu manatu, lea ua faamauina, ia, aua le agai i luma o le tatou atunuu. Na ona faaopoopo atu lava i le, i le, i le faafesili pei ona i ai. O, pei ona malie i le faafesili, pe a faapea e le ogaoga le sauaga, ia, a o lea lava ua le mafai ona aumai tua le mataupu. O le isi sauaga o lo o galo i le mamalu o le atunuu, o le aafiaga o le mafaufau, o le, o le mental, mentally abuse o le tagata. So e le o iloa atu e tatou, a faapea o lea e lafo lava le upu lea i aso uma, aso uma, taimi uma, o lo o aafia ai le mafaufau o, o alo ma fanau, po o le tinā, po o le tamā foi, ma e ono tata'i la i isi, i isi tulaga ia e taumafai foi le Toomaga ma le Matagaluega o Leoleo e alo ese mai ai, o suicidal incidents ia e tutupu mai ona e mafua ua tele le upu lea e sasa ma fasi ai i aso uma aso uma, e le o mafai ona faasoa le tagata lea, lea e mafua ai le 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 mea lea o le ua e suicidal i le i to, e le o iloa mai i lou aiga le mea o lo o tupu ia te oe. Pei o le mafuaaga lava lena e ave ai pea le faamamafa i le no drop policy. E, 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 e maua lava le avanoa e soalaupule i tua, ae a aumai loa le mataupu i totonu, ia o le faafaigata lena. Pei o le toe fesoasoani atu lena ona e i ai isi aafiaga e le o iloa atu e tatou e mafua ai ona faaauau pea suesuega a leoleo. Sina faaopoopo laitiiti lava e lea i le tulaga lea. Ua manino lelei saunoaga a le Malu o le Malo aemaise foi tamaitai loia. Pau lava lea o le mea ou te fia faamanatu atu mai le itu o le toomaga ua e puapuagatia. So o se sauaga lava, tasi le mea lea po o le a le sauaga, o le solitulafono. Ia silafia lelei e le mamalu o le atunuu le tulaga lena. Po o le a le sauaga e te faapea mai e ogaoga pe le ogaoga, pe ona mafua ona o le oso o le gutu o le tinā i le tamā, ae ua tupu ai le soligatulafono ma ua tupu ai le sauaga, ua soli lava le Tulafono. Na o le faamanino atu lava o le va lena, leaga e i ai isi o tatou e i ai le mafaufau, e i ai si tamai mea na o le tamai po lava, e le ono afaina ai se isi. Ia, i le matou ia talitonuga ona o Tulafono, o le sauaga lava o le sauaga, ma ua faia ma le mautinoa o le sauaga. Ia tatou aloese ai la, tatou aloese ai, ia ona le faia lea o tulaga ia e tigaina ai le malu o le Malo, ia ma isi foi tagata o lo o faigaluega e taumafai le tulaga lea. Ona tatou iloa, o lo o i ai le tatou aganuu, o lo o o faatasi ia ma Tulafono. O le aganuu a o tatou, tulou foi, soifua mai, e faatonu ai le tamaitiiti i le safa. A o le taimi nei, ua pei ua avea mea nei o fualaau faasaina ma mea nei, ua soona sasa ai le tamaitiiti i le ita. O lea la e avatu ai sou lagona i le loia ma le tou vaega, o le a tonu lava le sauaina o fanau, aua e, ou te avatu lau tala faataitai, o lau granddaughter sa i inei sa aoga i inei na aoga i inei, na aoga lea. E sasa atu, e fai la lau salulima, lau tamai salulima pe na o le 10 pe 20 te alulima. E sasa ai la, a ua te i lana sasa atu, ae fai mai le tala, oh, I'm gonna go and ring the police. Fuck we, hey, ah, fuck, hey, ah, yeah, I'm a ring, o au la, le o te nofo ai le sau le upu le sauaina. Matou le e tatau o i tatou o tatou ai, e faapea pe ua i ai la tamaiti ua i pe ua taaalo ma atili ai le faalogo tatala, ona ua i ai le upu lea, e leai se sasa. Ae tatau foi ona silafia e le Tulafono, o le aganuu e tatau ona faamuamua ina ia ava le tamaitiiti ma usitai i matua. E i ai la le sasa e tatau ona sasa i le alofa, ae aua ne i sasa i le ita. A ia, e i ai la le mea pei o le mea lea e faapea faapea mai, e po. Afai e po le tamā i le tinā ona o le mutu, aua o le tinā, o ia a faatupua le faapulesi i totonu o aiga. Ona na tele, e foi lele, tele pasene o tinā lava e mafua ai. Ona po lea i le tamā, oso loa le faiga, o le mataupu se tamaiti aoga, a ua faatele lava, o le toe atu loa lea o le tamā i lona ita, ua toe fasi. Ae o le mea la le mea lena lea e pei e eseese ai sauaga. Na sasa, na fasi ona o ia aoaia lona lagona, ae aua ne i fasi i luga o le ita, pei o le mea lea lea e fautua atu ai, oi lea avatu ai sota lagona. Ona o lea ua e eseese sauaga. Afai foi e ta te sasaina la ta tama, ona o le faalamatā ma ia maua le agaga alofa, o le mea lena ola mai tatou. Ua i ai mataupu ua avatu i le ua tuuina atu i le Faamasinoga, ua ogaoga tele le sasa, o lea e saunoa mai ia molimau a matua, o lea sa sasa e faatonu, sa sasa e aoa'i, a o le mea ua tupu, ua aafia ia le tino o le, o le, o le, o le fanau, ua faaaoga le mo le mea o le uaea po o se laau, ia, o le tulaga lena ua i ai. So e taatia la le, le, le faauigaina o le Tulafono ma le faaiuga i le Faamasinoga. E aumai lava e latou le faamaninoga o le Tulafono i le, i le, i le ogaoga o le mataupu ua i ai. Ia, ae e, o le tulaga lena o lo o i ai le tatou Tulafono, o lo o taumafai foi e lauliliu ia ma teuteu lava tatou Tulafono ina ia mafai lava ona spell out ai le tulaga lea i le mea e kolosi tonu ai lava le laina i le sasa faatonu o le fanau ma aoae, ia, ma le sasa ogaoga lea o lo o faasa e le toomaga ma le Matagaluega i lenei itula. Po o manino se fesoasoani atu tinā, a o lea o le a tuu atu pea i matou laulau. Ia, ona e talanoa pea ona e i ai mataupu na taunuu atu i le Ofisa. A tou manatua le mataupu i Safata lea sa lua lava sasau i vae o le o le tamaitiiti aoga ae maliu ai, a o le salu tianiu. Lea sa molia ai se faiaoga e le i faamaonia la, ona na o faatasi ma le ma'i o le tamaitiiti. E pei o le mea lena pei ua e sao lelei le tinã. E oo foi i le matou siosiomaga matou ia, ua matua e sili ai le taimi lenei ua faamolemole uma mea uma i fanau. Ae pe la aveese ai le mea lea sa matagofie ai le tatou siosiomaga ae pei ou te talanoa ai, ona e i ai mataupu ua oo atu pei o le mataupu lea ou te talanoa atu ai, na o le lua lava sasau o le faiaoga i vai, ae ave i le falemai ma maliu atu ai lava tamaitiiti aoga Safata. Lea sa alu atu foi i luga o le TV po o le fa tausaga talu ai po o le lima. Pei o mataupu na, ua matua mau ai lava le finagalo o le Faamasinoga i mataupu e autovaa atu ona o sauaga. Ia ou te iloa foi ia, o la e tele lava le sasala e alu i tua. Ia ae ou te iloa, o mataupu la ia ua ova le sasa pei ona saunoa atu, o tama la na o le matua le fetauia. Ou te manatu o le talitonuga lava ia o le toomai, e i ai le auala e fai ai le tulaga lea, ae le o sasa. E i ai le auala lea, aua o ituaiga mea la lea e tupu. O le a ituaiga sasa, pe sasa faatonu, pe sasa ona o le ita, e leai se isi e mafai ona taofiofia le ita o le tagata, na ua tatou iloa uma lava, o le natura lea o tatou pe a ita. A o le matou talitonuga mai le toomaga mo e puapuagatia, e i ai le auala filemu e mafai ona faasoa atu ai i le fanau pe afai ua i ai se tulaga ua le fiafia ai matua. Ia, i le matou lena talitonuga, i le matou lena talitonuga, le auala lea lea sa fai atu ai le matou folasaga, ia o tatou autilo i tulaga ia, ma fai ai le faaiuga e tatau ona faataunuuina ai o tatou ia mea e fai e tatou fanau. Ia aua e le na ma le laina le tele o faafitauli. Ia lea ua oo ai ia Joseph o le leoleo, e le o mafai foi ia ona onosaia, ona o tatou uma lava o tagata, e i ai o tatou manatu faaletagata. E ui i a tatou galuega o lo o faatino, ia, a o le mea lena e oo i ai tatou. Ae fai se auala talafeagai ma se auala e mafai ona faalogo mai ai le fanau, ae le o sasa. Faamolemole lau susuga i le Malu o le Malo faapea le Loia ma le Ofisa o Faamasinoga. Lua upu faauigaga ma faauiga e lua. O le aiatatau saoloto ma le aiatatau faafuasalalau. Pei o le aafiaga o le upu ona ua feteenai ma le Tulafono. Pei la ona matau atu, e i ai aafiaga o le aiatatau o toe o atu faaaoga le aiatatau ina ia toe toloa ai se faaiuga a le Faamasinoga ma le Tulafono a Leoleo. A o lau talosaga faamolemole Joseph ma le saofaiga, pe mafai lava ona outou faamalamalama le aiatatau e faaaoga i le Tulafono ma le ituaiga aiatatau foi lele e toe solomuli mai ai i le Matagaluega. Ma le faaaloalo lava faamolemole. Ia, faafetai mo le faafesili. I le talitonuga ia o le Matagaluega ona o le aiatatau ua universal le mea lea. Talia foi e le tatou Malo i le upu lea o le aiatatau, leaga o le atunuu faatemokarasi. O a uma la vaega manatua e i ai a tatou paaga ia e fesoasoani mai i le tatou atunuu, lea e ala ai ona aumai i totonu le vaega lea, ma ua i totonu foi o le tatou Tulafono. Avatu la ma pei la matou a le Matagaluega, e i ai aiatatau a tagata e tatau ona matou vaaia lelei. Faataitaiga la o aiatatau matou, pei e matou te taulai la matou i i aiatatau a tagata aafia mo le faamalamalamaina. Pei la o le aiatatau lea e tatau ona ai le tagata soifua, e tatau ona fai se lavalava, e tatau, mea uma na, e tatau ona i ai aiatatau a tagata na pe a oo atu i le Matagaluega. E tatau ona ave i ai le avanoa e fesootai i lona aiga. Aemaise foi la ia, a faapea la o le tulaga lena o i latou o lo o molia, o lo o tau maua mai, ae o tagata la la e aafia, victims, victims, e i ai la aiatatau i latou e tatau ona malutia lona soifua. E i ai lona aiatatau e le tatau ai ona toe aafia faaalua i se soligatulafono. E i ai lona aiatatau ia aua ne i toe faafefe i luga o le telefoni. O le ala lena e ala ai ona matou talosaga loa i poloaiga ina ia malutia le aiatatau lea a le victim. Lea ua oo atu ia matou, a tuu i se isi itu le victim i lalo o le Tulafono, o le tagata ua puapuagatia. E tatau ona ave uma i ai ia tulaga foi lea a le Matagaluega, ma a aafia toe aafia le tagata lea, e uma faamalamalama atu e Victim Support le uiga o le victim. O le manaia ia o le faaupuga o le tagata ua puapuagatia, e le o le tagata faapea ua sauaina, aafia le mafaufau i se taimi umi lava. O le isi pei o le isi aiatatau lea lea matou te faaaogaina. A faapea e avatu le tagata molia ae faaletonu le mafaufau, e alu se taimi o tau sue matou isi tagata e sau e tau faafesootai mai le tagata e faaletonu le mafaufau ma le Matagaluega. Faataitaiga o le tauaso, faataitaiga o le tagata e logo noa, faataitaiga o se tagata foi lea ua aafia, po o le a lava se tulaga. E tatau ona matou faamalieina aiatatau na, ae matou te le i oo i le Tulafono. Aua a le faamalieina, e faasolomuli mai mataupu i le Faamasinoga. I le tulaga pei o se tau faamalamalamaga lena o aiatatau le tausia, le nafa ai le Matagaluega. e tatau ona oooo i ai le vaai. A faapea foi la le outou vaai mai i i le mea lea, tagata lea e vili atu mo se fesoasoani, e tatau, tatau ona oo le Matagaluega i le tagata lea. Aua a misi loa i lalo atu ma le 12, fesiligia loa le auaunaga a le Matagaluega. Pe a aafia, pe a faapea ua aafia i se ogaoga e tatau ai le tulaga ua i ai tagata. O le ala lena le tuu atu o le 12 itula ua tatau ona oo. Ma o le taimi nei, matua toatele lava tagata aafia i le Matagaluega ona mafua mai ua le ave le se faamuamua ia faamalie le mea lea a le tagata lea. Tai pei foi la o le tagata lea e lavea ae avatu. A avatu le po o le victim po o le tagata aafia, muamua ave le faamuamua i lona soifua maloloina. O nisi o ana ia tatau e tatau ona ola ai, e tatau ona ola ai. O le pei ona faamatalatala atu foi e Matagaluega o Leoleo ia le latou foi matafaioi ia o lo o sosolo faatasi ma aiatatau. O le mea muamua foi e tatau ona manino i ai le aofia, ona ua maea ona saini lima Samoa i maliega ia i le United Nations lea o lo o i ai a tatou aiatatau po o human rights. Ia o le mafuaaga foi la lena, po o fea lava se Matagaluega, Ofisa, Faalapotopotoga, e tatau lava ona o tatou amanaia uma aiatatau o lo o aiaia mai totonu o sainigalima ia, ina ia malamalama lava le tagata i lona aiatatau. Faataitaiga lava mo sa matou lava faaauaunaga o lo o faatino i le taimi nei, o lo o matou faalauiloa lava ma uunaia le mamalu o le atunuu i lau aiatatau o le lagona o lou leo. Ia, a faapea o sauaina oe, po o a lava tulaga o lo o afaina i totonu o lou aiga, you have the right to voice out whatever is happening in your family. O lo o i ai le aiatatau iā oe e faaleo mai ai tulaga ia i le toomaga ona fesoasoani atu la. O le taua lena o le aiatatau ia i le faatinoina foi o la matou galuega o lo o i ai. Ia, e pei o le fesoasoani atu lena o isi vaega o lea ua manino i le faamalamalamaga a le Afioga i le Superintendent. Ia, ae po ua manino atu ai se tali mo oe tama? Faafetai. Ia, malo faafetai, ou te iloa ua manino lea tulaga. Ae ou te manatu foi, ia, o le faaiuga lea o le tatou session lea ma le Ofisa o Leoleo. Ia, faafetai tele i lau Susuga Joseph aemaise le mamalu o le tatou Ofisa o Leoleo.